Бүгүн эбии бэҕэһээ куораттан заявка уруйаммыт өссө дополнительно баҕар наада буолуо диэммит материал хакаастаатыбыт. Икки аҥаар тонна эбии турба, 30 устуука задвижка, уонна биэһэн куб утеплитель, уонна өссө эбии сэттэ киһилээх ремонтнай бригада кэлиэхтээх. Кэллилэр даҕаны үгүдьү бөрөлөөххө бараллар нэһилиэккэ. Уонна билигин анараата үлэлии сылдьар дьоҥҥо күүс-көмө буоланнар оттон бу бу күннэргэ бүтэрэр былааннаахпыт. Билигин аха теплотрассаттан арахсыбыт дьиэлэр бэйэлэрэ оһохтоохтор, бэйэлэрэ оттунан олороллор. Мастара пока сэттэ күҥҥэ тиийэр диэн оттон сылыктаахтар. Биһи ону хайгылыттан барытын бүтэриэхпит. Ону уже үлэ бара турар, күүстээх үлэ. Билигин анараата тоҕус ЖКХ үлэһит үлэлииһдэр, онтон ол тоҕустан түөрт киһи чукурдаах, чукурдаахтан барбыт дьоннор. Уонна местнэй олохтоохтор бэйэлэрэ эр дьоннор оло эмиэ күүс-көмө буоланнар, билигин общими усилиями диэх күүстээх үлэ бара турар.